Aphrangsi kardom. Pen pini neli labangso live nanglangdun atum aphan an aphrangsi neli APHLC Organizing Secretary ahin pen kardom pajirlo. Pini labangso live kevang nangkok athe abangke angthin kethe. Pen komatne aphan nangreng nang-otji pu atum aphansi neli kipu kangtung. Jongsi nangli nangthin thepik pulo tangte keche aso voter list ingthanji pu nangli hangsar lang aphrangsi. Nangli dom do-i ma nanglitum? Adom do ke APHLC atum, adom do APHLC atum angthin theklui. Athe APHLC atum ningje hai, je keche aso amen ingthan nangji pu abangke APHLC atum ningje hai. Nanglitum dom do-i ma? Horen Sing Bey aso nangli ningkan 12 habit kedam. Nangli keche aso amen ingthan nangji pu nangli dom do-i ma? Surjya Rongphar ke hai. Nangli khei aphansi kachesonglo, longri aphansi kachesonglo. Nangli keche aso amen ingthan nangji pu nangli dom do ma kaningje ma? Nangli ningthin the ma la-an ningje hai. Nangli ningthin the kethe ke komatlo APHLC. Nangli ningkan 12, nangli UPDS kedo ahut. Nangli hangsar langlo, Hemprek ajoine hangsar langlo. Seta nangli pini arni Hemprek alam ningje hai. Netum chinidunde. Hemprek amen pen nangtum pini ningje hai he. Horen Sing Bey lapen Surjya Rongphar ke hai. Athe nanglitum jongsi khei aphan karjap pulo tangte keche aso amen ingthanlo nang pu nanglitum hangsar lang hai. Lasi nangtum aphan khei asong japo pu nangpu-i ke. Nangtum UPDS kedo ahut ningkan 12 keche aso amen ingthan nangji pu Horen Sing Bey pen Surjya Rongphar ke ningje hai ma? Nangtum adom do-i ma? Nangli ningthin the chepathe hai ma? Hai he. E hai ma lo, APHLC a President J I Kathar nangkeja alam along aphi dun atum ke pini ningje hai. Je keche aso amen amen ingthan nangji pu tame pini hangsar lang hai, slogan hang hai. Seta nanglitum hai he. Nangtum nangthin the the. Nangtum aphon tanpik. Aphon ketan ke non BJP along kedo a-Karbi a-leaders atumsi aphon ketan. Aphon ketan nai ke number one ke Tuliram Ronghang, Horen Sing Bey, Amar Sing Tisso, Dorsing Ronghang, lapen BJP achamcha atum aphon tanpik. Aphon ketan te kepherere karjap kluk hai ke J I Kathar sir pen chenglo, alangli aphi kedun atum an ke pini ningje hai, lapen adom do angthin thetang. Halaso angthin nanglitum along ave. Angthin kedo ke, angthin kethe ke, APHLC along kedo asong japo atum along. Anuttin aningje hai je keche aso amen ingthan nangji pu hangsar lang hai. Seta nangtum hangsar lang hai he. Pini ponchai nangbikok anta nangtum nangli se chepadodun hai he, BJP along kedo a-Karbi leaders atum. Surjya Rongphar ta ningje hai he, Horen Sing Bey ta ningje hai he. Ningje hai ma nangtum? Dom do-i ma nangtum ningje? Nangthin the the, kethe APHLC asong japo J I Kathar sir nangja aphi kedun a-leaders atum. Athe pini keche aso amen ingthan nangji pu anta, pini anta ningje thiplang, ningje bomlang, pen ningje bomlang chunche tik ke. Autonomous State ta hangbomji, lapen hangbomji lang longle tik ke. Lake le nelitum ke ne pran tame chipidet hai APHLC leaders atum ke. Anuttin ta hai. Seta nanglitum UPDS kedo ahut Surjya Rongphar ke hai, lapen Horen Sing Bey ke hai. Nangli UPDS keklem ahut Karbi akhei aphan nanglitum kachenekan. Pini nangli ningje hailo ma? Autonomous State along chirak nangji pu. Keche aso voter list palong-et nangji pu ningje hai ma Surjya Rongphar ke hai? Horen Sing Bey ke hai ningje hai ma, nangtum dom do-i ma? Ave nangtum. Keche aso atumsi aphan sakori ingthan nangji pu nangtum dom do-i ma? Ave. Keche aso longle patta ingthan nangji pu nangtum dom do-i ma? Ave. Nangtum ingthin the the. Nangtum aphon tanpik. Athe nangtum nangli pok aphan ajoine nangtum aphon tanpik. Tuliram Ronghang aphan kerai aphan loksi pini nangtum pilo po keche aso amen ingthan nangji, trading license ingthan nangji, lapen longle patta keche aso amen ingthan nangji pu nanglitum ningje hai he. Kaningje hai pilo, Karbi atum apatta kangthan abang keklem hai. Nangtum Karbi Anglong Autonomous Council atum. Phuloni constituency, Dorsing Ronghang ahomosti ahem thekom alongsi Gulap Bey ta ho, komane angkia Bey atum aphan alongle patta, miyadi patta ingthan pet hai, cancel det hai. Lasi Karbi pusi nangtum aphan Karbi Songja pusi nangpupo ma? Karbi aphan nangli kether kehap ke lake, itum asar J I Kathar aphan kether kehap ke lake, nokbe kali lake. Nangli thin kethe kali lake. Nangli thin kethe pulo tangte, keche aso amen ingthan hai pu nangli ningje hai ma nangtum, dom doi ma nangtum. Challenge nelitum APHLC asongjapo atum. Athe pini APHLC ke lake khei pen kecherap long aparty, nangtum ningje hai ma rat anglong. Himanta Biswa Sarma dak vangphlut. Horen Sing Bey, Surjya Rongphar atum ningjedun haihe. Je Autonomous State alam chingvai nangji pu ningjedun haihe. Netum chinidunde pu alanglitum keningje, BJP atum. Therak re ma nangtum Autonomous State amen pen rat aphan kachobai. Rat aphan kachobai therak re ma nangtum. Pini Ru Semson Sing Ingti asopi asomar atum pini sakuri chohang aphan CEM Tuliram Ronghang along batai hini vanglo. Sakuri aphan, sakuri aso asa sakuri nangpitha pon ta. Batai hini vangdet ta pini sakuri pithekthe Tuliram Ronghang akehai. Nanglingthin thethe. Athe nanglingthin, nangli aphon tanpik. Ne jongsi labangso sakuri pidet te, ne labangso CEM anghoi avedetji. Pini NGO atum ta alangtum aphan memorandum pidamlo. 2023 aningkan Semson Sing Ingti NGO atum alangtum aphan memorandum pidamlo. Seta sakuri longle pinangji pu alangtum aphan memorandum lo, seta pini arja sakuri nangpipo, longle nangpekpo pu Tuliram Ronghang ningje haihe. Lapen hala Hangsarlang, Surjya Rongphar, Horen Sing Bey atum ta labangso alamthe chet ta ningje haihe. Athe alangtum angthin thethe. Angthin kethe ke APHLC asongjapo atum, J I Kathar sar nangja asongjapo atum henlo angthin kethe. Anuttin women, youth atum anta, youth wing atum anta angthin thepik je keche aso atum aphan longle pinangne, longle patta ingthan nangji pu ningje hai. Karbi atum inglong aso atum sakuri longle nangji pu ningje hai. Seta nangtum BJP along kedo Karbi leaders atum ningje haihe. Contract ta Karbi atum si ne longle nangji, inglong aso atum si longle nangji pu APHLC asongjapo atum ningje hai. Seta BJP along kedo a-Karbi, penang a-Karbi asongjapo atum ningje haihe. Kaningje hai APHLC asongjapo atum. PGR, VGR eviction nangji pu Hangsarlang hai ke APHLC asongjapo atum. Dom don itum keningje aphan. Athe khei aphan kachesong ahok peresong nungke kaphereji si akam ave. Ako kaphereji ta kenangsot ave. Khei aphan si karjap pulo tangte, khei aphan ke lake chesongvekpo. Ru Semson Sing Ingti pini dak district chovanvek. Labangso Karbi Anglong pu nangvanpitan abangphu asomar aphan alongle chekipe aphan ta batai pharo mathanai lang Tuliram Ronghang. Sakuri kipi aphan ta batai pharo mathanang hela. Pulo tangte nanglingthin thepik pu tong nelitum nangpunai ma nangliphan. Nangli nokbe kali, lapen nokbe pu nangtum chehokri. Chehokji pulo tangte, keche aso amen ingthan-et nangji non amat pu ningje hai atum henlo nokbe puji. Lapen nokbe pu nangtum chipuri. Jongsi Karbi akhei inglong akhei aphan chinghon duk, nangtum ta kachesong ahok pulo tangte, Karbi Anglong a-Council a-voter list non-tribal atum aphan ingthan lor nangji pu ningje hai adom doi ma? Non-tribal atum aphan trading license ingthan nangji pu nangtum dom doi ma? Ave nangtum. Athe nangtum aphon tanpik. Nangtum aphon tanpik. Seta pini APHLC atum aphon tante. Pini panchayat nangbikok Duar Amla, lapen pu Duar Bagori, Duar Bagori along ke Malasi polling station, Kandir Teron LP School polling station, Panbari polling station, Basagaon polling station, lapen number 2 Dolamara polling station, panchayat palu ponchoklo. Seta ne longri chinghon dukpo atum, hele otset otset Horen Sing Bey pen Amar Sing pilo pahala, Surjya Rongphar atum dak panchayat nanglule pu nanglitum ningjeji adom dom ma nangtum puthot to. Dom doi ma nangtum keningjeji? Ave nanglitum. Athe nangtum aphon tanpik. Nangtum aphon ketante ke nanglethe aphan kether abang pute, labang pute klem hai. Seta J I Kathar sir ke aphon tante angthin thepik. Pini angthin thepik si kecheso aphan amen ingthan nangji. Longle pi longle. Tribal atum aphansi longle pi-et nangji pu ningje hai. Karbi pen chenglok inglong aso atumsi longle long-et nangji. Sakori long-et nangji pu ningje hai. Seta nangtum ningje hai he. Athe nangtum nangdom ave, lapen nangtum aphon tanpik. Seta nangtum chipu ke netum henlo. Khei aphan karjap atum lo thu. Ari nangtum khei aphan karjap pulo tangte, khei kesung pajok dun tha he. Longri nangcheraidet pini. Polling station phone nangcheraidet. Golaghat district asor. Pu Nagaon district asor. Morigaon district asor. Morigaon, Nagaon district asor pini polling station kep Vothatlangso West Karbi Anglong nangcheraidet. Pini nangtum ke keningje do nangli se chepado hailo ma. Khei nokbe atum. Kaningje ha APHLC atum chot. Labangso alam ning chibi atum Karbi Anglong arat. Nangli pok aphan nangtum chematha lokri. Nangli pok aphan chematha lokri. Pini lulelo Karbi arat. Pini Karbi arat le tanglo J I Kathar sir kethan pen. Sixth Schedule alam pini ajakong chechini tanglo. Rat ta chini tanglo. Nanglitum ason ra. Nangli pok aphan. Nangkhe aphan kachether abang ington nangpo. Pini J I Kathar angthin kete aphan ningje khuthai. Nangtum ason ningje khuthai ajakong do ma nangtum lo. Ave. J I Kathar sir along dolang laso ajakong. Alangli arta le do seta laso kaningje ajakong jongsi thetan pulo tangte. Nangli gym mane gym dam ta nangli ale ave. Seta J I Kathar along gym damde pin labangso kaningje ajakong do. Tuliram Ronghang gym dam tahai. Angsi paborlong paborlong tahai. Seta keche aso amen ingthan nangji. Karbi Anglong Autonomous Council a voter list pen non-tribal amen ingthan nangji pu kaningje. Hi ajakong ave alangli. Ingtangte. Keche aso amen, keche aso atum non-tribal voter list ingthan nangji pu. Alangli ningje hai he. Kaningje hai komatlo pu tangte, itum asar J I Kathar. Alangli ingtang ra. Alangli gym ta damde. Nang BJP along kedo Karbi leaders atum gym dam seta labangso alam ningje hai. Dak keche aso atum ok jorlongle dak pu ningje hai he nanglitum. Kaningje hai APHLC a women wing atum ta ningje hai pini. Halatum gym ta damde. Nangtum gym dam atum ningje hailo mante. Kehai ke Karbi hijar aji thok kangkep pute hai he. BJP along kedo Karbi atum. Mo kopi a Bidya Tisso. BJP along. Nangli Karbi aphan aji thok kangkep hai abang. Keche aso aphan amen ingthan nangji pu nangli. Trading license ingthan nangji pu nangli kaningje nangli dom doi ma puthot to. Nangli dom doi ma nangli. Ave nangli. Adom kedo ke APHLC atum angthin thetan. Athe pusi angthin thelo tangte. Khei aphansi ahokpet karjap pina pusi angthin thetan APHLC atum. Nangtum labangso angthin ave nangtum along. Tuliram Ronghang ta ave, Bidya Sing Engleng ta ave, Dorsing Ronghang ta ave, KSA aphan kether hai. Tuliram Ronghang ta Barnabas Killing akehai aphan kangdoi kangbai kehai. Kangdong kangbai kehai alangli. KSA aphan alang ingbai hai. Seta voter list kangthanji aphan alang klem hai he. Hai ma dom doi ma Tuliram Ronghang kehai. Non-tribal atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council a voter list ingthan nangji pu Tuliram Ronghang dom doi ma. Ave, kehai ke pilo dom do ke Barnabas Killing aphan kangdon dam abang kehai. Alangliphan ingdoi hai. Style tema songja pu to pini Tuliram Ronghang aphan ningje hai bang ave. Athe angthin thethe latum. Angthin kethe ke pini APHLC songja pu atum. Ningje hai ma Tuliram Ronghang against, malo ningje hai bang do. APHLC atumsi ningje hai chot. Tuliram Ronghang keklem kedam chokche kejong hai ke APHLC atumsi jong hai chot. Komat abang pusi jong hai bang do mati puthot to. Barnabas Killing ke inut KSA songja pulo, khei amoi arbung karjap abang lo. Hala kachesong abangphu aphansi inut a-CM alangli aman kedo abangsi kangdoi dam pulo tangte, lahenlo ma alangli angthin kethe CM Tuliram Ronghang. Nangli khei aphansi nangli kapinrem ateng lo ke lake. Inut a-KSA klem abangphu. Khei aphansi alangtum kachesong. PGR, VGR eviction nangji pusi kachesong. Alangtum ene le kachesong kali. Khei aphansi karjap. Khei amor ma arbung aphansi karjap. Seta nangli abangke khei aphan karjap atum aphansi nangli ke amoi kanglokdun CM Tuliram Ronghang. Lake nangliphan nangli thin theu pule netum nanghok-i kali lake. Nangli aphone tanpik. Nangli aphone tanpik ajasi nangli pini arni ta eviction klem haihedetlo. Nangli thin thethe. Angthin kethe ke APHLC asong japo atum. Athe pini arni nangli eviction klem hai Diphu railway line. Assam angkang along eviction thailo. Railway line an ke eviction thailo. Diphu eviction sete pi apotlo nangli. Nangli jongsi khei aphan chinghonduk pulo tangte, Karbi akhei aphan chinghonduk pulo tangte nangli eviction sirak paklam sirak oi. Dak apen pangthai dam oi. Pi apot nangli klem haidet ke. Nangli klem hai ke Karbi akhei atum aphan. Keduk kelak atum ahem kepri abang nangli klem hai, Tuliram Ronghang. Halaso angthin kethe nangne netum. Angthin kethe pulo tangte khei akesung along karjapdun abangsi angthin nangte. Nangli tangka pilek lake angthin kethe kali. Tangka ke nangli penap do pini avedetji nangli. Pini do penap avedetji. Lason apor ke nangliphan nangpiverver nangta. Lasi nangli apor ke mihut khei aphansi klem kangthai he. Netum nangcho-i atovar do-ik ante. Ne nangliphan batai si a phone call ta nangpulo ke. Nangli jongsi keche aso amen ingthandet pulo tangte APHLC amahang kepathek akam si avelo. Nangli jongsi keche aso atum alongle patta ingthan-et nangji pu nangli jongsi klemdet te pini nangliphan pini nangchikimo abang do-i. Seta pini arni nangliphan nangchikimo abang ave. Lapen Horen Sing Bey, Surjya Rongphar, Kangjang Terang atum ningje hai ma. Je keche aso atum dak chanpiklo. Latum itum aya, pilo po alongle nangthi-etlo. Tuliram Ronghang, Kangjang Terang, Surjya Rongphar, Amarsing Tisso, Horen Sing Bey atum ningje hai ma. Nangli thin chepathe hai ma. Himanta kevang ani ko nangtum kaphere. Lasi nangli thin thepik pu netum along chepaklang. Ale ave lake. Neliphan nangther ta ale ave. Neli pen nangkachesong nangtum ta hemprek longle. APHLC aphan nangther ta hemprek longle. Nangtum kachedam nangji ke Assam government chedam nangji. Dom dote nangtum chedam nang thai he. Himanta Biswa Sarma nangno ningje atum thai he. Dom dom nangtum. Himanta Biswa Sarma nangno ningje tha. Je netum aphan autonomous state nangpisra oi pu nangtum ningje hai ma, dom do-i ma nangtum. Ave nangtum. Dom do ke Karbi aphan kether ke hai. Ko-an ba kachesong hailo nangtum chepaklang thai he nangtum dom do pute. Dak Karbi Anglong a Karbi aphan ther are pen nangtum autonomous state longri ma pu he. Pini Assam government, Indian government non chedan hailo ma nangtum. Chedan hailo ma Horen Sing Bey kehai atum. Surjya Rongphar kehai atum chedan hailo ma. Autonomous state nangtum kehang atum. Chedan hai he. Kachedan hai ke J.I. Kathar sir aphan kachedan hai. APHLC ato leaders aphan chedan hai. Lason asong japo nangne netum. Kenangji ke angthin kethe. Khei aphan kachesong hai. Khei aphan kaningje hai. Khei ajoine alangtum kachesong hai. Khei ajoine kaike matra arjap pluk hai asong japo atum asi itum nangji. Hele pen nangther setset ke itum pherere. Neliphan nang-apbok. Pilo nangli ale longpo. Nangli jongsi neliphan nangke-ap pen jongsi autonomous state longlo pen nang-apbom oi neli. Ready neli. APHLC atum anuttin ta ready. Nang-apbom. La-an hai ma nangtum ningje hai ma, dom do-i ma nangtum. Ningje hai he. Nelitum autonomous state ajoine si jail janglo. Jail an chotha pu netum keklem tanglo autonomous state ajoine netum ta jail dolo ke. Dolong me kekai masi netum aphan nangpabon mo case. Komatlo chokche ke. Tuliram Ronghang kechari si chokchelo ke ante. Atum aphan jail thap nangji pu ke ante. Tuliram Ronghang pu me ke autonomous state kachesong apot pachesong nang. Tuliram Ronghang pulo khang thekthedet ke DC atum aphan, SP atum aphan, nodhoribo punoi te. Assam government si damji lake. People nangtum khang thekthedet ke, ta autonomous state kehang thu. Autonomous state kehang si nangtum contract kepi. Lason a contract ke netum nangne. Itum kenai ke Karbi akhei aphan ningje hai. Angthin kethe asong japo J.I. Kathar ason ningje khut hai. J.I. Kathar ason ningje hai. Ningje hai ma nangtum adom. 2022 aningkan MAC result klangdet pen J I Kathar angthin kethe pen ningje hai. Je non election kehai ke Bangali pen Bihari si kehai, BJP le kehai kali pu. Nangtum dom doi ma lason kaningje? Lason angthin kepathe hai ningje hai ma nangtum? Dom dom ma? Ave nangtum. Adom kedo ke APHLC no ther ma ko pu abang ke nangtum klem hai. Lasi nangtum nangthin chepathe pu. Halaso angthin kethe ke netum nangne. Ako lason angthin kethe ke Karbi akhei along ave tu. Thok nokbe ta bang khei ajoine si arjap kluk si bang apran chepilo. Non APHLC ta khei ajoine si apran chepi netum. Chepi hai no tin ta. Athe khei aphan si karjap gente. Lasi lam abang ke ningje pame nangji. Lam kaningje pu aling kali. Nangli khei aphan klem ma klemkle ma. Ko-an si klem ma ke rat si nangchini nangtum aphanta. Kesung kechechak nang ke rong asor si kechechak nang. Nangtum chechak nangle. Nangtum isi gari dampo. Isi room dopo la. Nangli mena apok aphan. Nangli a business aphan. Lason ke netum songjapo nang hong tum pen tum ke. Khei kesung pen pajok tha. Pini arni kaningje atum ningje tha to. Karbi Anglong plak ret pu nangtum ningje hai ma nangtum? APHLC Karbi kalidetlo mante. Nangtum khei aphan si karjap lo ke. Latum aphan job card piri, ration card piri pu along tum kham khedun hailo ma nangtum? Nangtum khei do nangning si dome pu nangtum ningjedun hai det pulo. Dom dom ma nangtum kaningjedun? Ave, nangtum aphan ke bang si nangkok het. Dom ave nangtum. Dom kedo ke APHLC atum. Dom kedo ke APHLC songjapo atum. J I Kathar ason songjapo atum cha dom do. Nangtum dom do ave. Pini Karbi atum keduk. Job card do, ration card do ta sang le pathan. Sang thanri pu nangtum ningje hailo mante puthot to. Dom nangthin the atum ningje hailo ma? Ha? Ko-an dak kethek mati nangtum. Pini keduk kelak sang akardonpo, sang anuttin pen ilin ilin sang thanunpo. Lasi nangtum nangthin the pu chepaklanglo ma? Aron along ke la nangthin kethe kali ave lake. Lahai ke aron ave. Mo labangso sang kechonghu atum ha kethan aphan nepchek te nangli jimma le nangli ingtang nangsak kali ave lake. Lasi lam kaningje abang kaningje pame nangji. Tuliram Ronghang kopilo klem Karbi akhei aphan? Kopilo klem nangpaklang tha het to. Karbi aphurkimo along kopilo do Tuliram Ronghang? Kopi aphurkimo lo Karbi atum chikimo meme Tuliram Ronghang aphan? Autonomous State pachun det tha het to. Ningkan kep avelo. Hemprek ajoine ne arpu chi-un-e chi-un det hai pu. Chi-o hailo ma Tuliram Ronghang ke hai? Autonomous State amen pen kopine nangji pu chi-un-e pu ne chi-o bobi hai pu chi-o hailo mante puthot to. Hai he, athe nangtum nangthin the. Angthin kethe ke APHLC asongjapo atum. Nangcharlidun tha angthin kethe. Nelitum along nangcharlidun tha APHLC along angthin kethe asongjapo atum along. Lasi non neli Karbi Anglong arat aphan chuningri kangtung abang ke, kevangji apor ahut abang ke, nangthin kethe pulo tangte keche asomen ingthan. Ingthan nangji pu labangso angthin si chepaklang tha. Council voter list, council election nangthurdun longle, non tribal atum pu nanglitum ningje hai ma? Hai he. Kehai ke APHLC atum. Longle, jor longle, keche aso atum aphan longle, pi longle pu kaningje hai ke APHLC atum. Sita nangtum ningje hai he. Longle kachejor ma lo nanglitum? Netum ke lahan ke nangkroidunde. Lasi neli kachiningri abang ke lahenlo. Panchayat Karbi Anglong ke nanglut longle pu abang ke, nelitum ke totally oppose lo, lapen prapjin pen itum sodak pen kachesong abang deng nangkok. Athe labangso polling station, Duarbagori along polling station pho, BJP atum si kachojor lo lake. Non kachari bom Tuliram Ronghang kejapo team Karbi Anglong atum si kachojor lake. Kipu latum nangse chepadodun hai det ke. J I Kathar sir aphan, APHLC aphan nangchesong ale ave, aphrangsi la panchayat nangchot nangchesong am tha nanglitum. Horen Sing Bey pen Tuliram Ronghang atum. Dom dote nangtum buam tha, panchayat vote jogamri pu anuttin nang campaign namoi. Campaign namhai ma nangtum? Hai he. Vothatlangso hala puta vote jokri panchayat along pu BJP atum ningje dam hai ma? Open ningje dam hai ma? Challenge netum APHLC asongjapo atum. Hai he nangtum. Lasi ahokpet abang ke khei sentiment itum ke. Kithi kereng nangtum pherere. Are kithi ke bang arnam si thiklo. Lasi non rengtik ke khei aphan klem kanghin nang. Athe mo phurkimo along ke neli men dak lahai. Amonit alangli chesong hai. Khei aphan ningje hai. Khei aphan chesong hai apran chipidet hai pu abang ke phurkimo along do-i. Seta nanglitum ason son e phurkimo along ave lagi. Hai ma nangtum ningje hai ma. Nangtum ningje ke nangli pok aphan chot. Lasi kadokave aphan neli chorolo. Ning chepabiri, APHLC jongsi nangkehai lok tangte, inglong aso akhei ke kejoklo, Karbi pen chenglok, inglong aso akhei khei kesung pen kejoklo pule nangtum ning chemathanon. Athe pini adom dolang APHLC atum, lason kaningje hai. Non jongsi adom dolo tangte, power vanglo tangte adom ta dolo. Konat ma eviction nangji ke chiklo jora nangne eviction ke. Netum ke committee ta seng akam ave, voter list kangthan ta netum ke akam malpilo po. Voter list keselam ta netum apor kechonghong nangre ta avelo, order dotanglo. Lapen longle patta ke lake angton melo kangthan po netum ke. Dak Diphu melo kangthan ni har rong an dolo. Lasi kadokave aphan chorolo, pinong ve nangtum nangkelangdun atum aphan, ning chepathenoi, APHLC ke ahokpet karjap thip asong japo dopiklang. Ahokpet, angthin kethe, nangtum ason nangthin thethe po Bangali angthin kethe pen ningje hai. La kaningje hai heno angthin kethe. Seta nangtum nangthin thethe. Horen Sing Bey ningkan 12, Surjya Rongphar ningkan 12, Kangjang Terang ningkan 12, habile dam tale ave. Ale ave. Khei aphan. Pilo le kedo latum. Pilo van thek ke. Autonomous State pa van theklo ma, atum pachun theklo ma. Van theklo ma atum, van thekthe. Kechesong men thanai pu ta ingthan hailo ma atum. Thekthe. Longle patta kechesong men thanai pu ta klem thek hai ma. Hai he. Kehai ke APHLC atum ningje hai. Lasi, neli ningje nangpadimelo, kevangji apor sitame, netum panchayat abang kroikre, lapen longle ke chiri sita netum thek thekthe. Angtan men abang atum aphanta. Ambani Adani atum nangchini nokde. Lake Sixth Schedule alongre. Lake Sixth Schedule lake inglong aso atum apharman. Inglong aso si kepanongpi. Lasi J I Kathar sir nangkeja APHLC lo Karbi akhei aphan raiji raire ta lan cholo. Athe angthek ke Borboha along alangli pilo panchayat secretary alangli nangman hun un ho si Borboha Karbi atum aphan tribal belt and block ke alangli si klempi kangdet. Khei kachinghon ajoine. Lason klem hai abang pu henlo nokbe. Lason nokbe ke non APHLC along J I Kathar sir dolang. La dote ke alangli ason son ke ningje hai abang nang amen nangthekbom ila. La-an alam si neli pajutkoklo. Sixth Schedule nanglang dong ta nangtum ta share tha. Arong arong tame share ma laso alam. Nangli thin chepathe abang ningjenoi. Phere nangne. Itum jongsi phere rong pulo tangte, itum nalo ikatpo. Ingthin chepathe nangpo. Athe itum aphan Sixth Schedule nangpilo. Constitution nangpilo. Pulo tangte itum pilo ingthin chepathe thedet nai. Athe itum kachetheng kachechok mele ingthin chepathe nai kali. Constitution pensi ingthin chepathe nai. Kopi pusi J I Kathar sir kaningje hai pulo tangte Constitution itum aphan nangpiklonglo. Sixth Schedule itum aphan nangpilo. Lake Sixth Schedule along ke, kecheso atum dak longle nam longle, kecheso atum dak Autonomous Council election nangthurdun longle, lapen beha bepar dak nangklemdun longle pu abang ke, lapen vote jok longle, council along vote jok longle pu abang ke dak Sixth Schedule along tokdunlo Constitution. Ilitum arisim, ilitum arisim ke lahelo Sixth Schedule henlo, laso arisim orthiplo pulo tangte, ilitum Autonomous State ta longvekpo. Lapen APHLC le kehailo pulo tangte, ningkan phong bongsi Autonomous State kepalongji atovar ta ripo. Lapen long ta longvekji, APHLC hai nangji. Phurkimo dolang, Meghalaya State kelong ta APHLC atum kachesongsi Autonomous State ta kelonglo. Lasi non kevangji apor ahut abang ke J I Kathar sir pahai nang, pahai nang, nangtum ta nangcherapdunnoi, lapen nanglingthin kechepathe pen le nangcherapdunnoi. La-an alam ningjesi nongve, lai nanglangdun atum aphan an, pen nangtum ta arlong arlong, jirpo jirpi aphan labangso message kepale aphan nangtum share ta un-an share ta, la-an alam ningjesi neli, neli bicheklo, kardom.